أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل الحمد لله عز وجل صلوات وسلام على Profetamber Muhammed sallallahu alaihi wasallam upravo skeri familju, upravo ashabi, upravo kolla soġġidilleri għal pozishme porukencar imma kja dunjana mklen nisar averos fen sar muslimani. Amen, šalalen I ponavdoriga družina amen I sira o gjildi petaro pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Fernando, dema na dva mikrofoni. Тя, она нека вачарена како джокане около. Согласна те керена кергели. Acelea amen kokova delo којтале прва мануша со прифатингеу ислам. Ема кергам прво со прифатингеу ислам итали джувли и Хатиджа ради Аллаху анха. Таро максимия прифатингеу Алия ради Аллаху ан, а таро мурша прхалален прифатингеу прво ислами о Ебу Бекер ради Аллаху ан. Кога шунгјао Ебу Бекр дека о Мухаммед али селам повикујнела ку ислами, бизо двоуми бе која со пенџарелас не Мухаммед али селам отпорано према пери искреност, таро јекути прифатингјаен пошмингјато вел муслимани. Која два моменти кога о Ебу Бекр прифатинел ислами пралален, о факва дини пошминела те расширинел копере пријателја, копере достија. Енврна асхабија, кола итале спомниме ашерел мубеширине бил дженне, деше манушенге која итало ленге обечи мо дженети пандатари дуњаја, се бепи со чиргјален ку ислами, итало о Ебу Бекер ради Аллаху ан. Се бепи со прифатингјао ислами Османи ради Аллаху ан, која со кој трето халифа, години чиргјале Ебу Бекер. Саат ибн Уекас, чиргјале о Ебу Бекер. Ебу Дер ел Гифари, се бепи лескесне о Ебу Бекер. И не случајно пекамбери али селам, ачали вредно сакале манушески, ачало Ебу Бекер кава керел, кој е кантари, темеринено имани, цело не дуњаја кери. Ем кјавер страна темеринено имани таро Ебу Бекер, о имани таро Ебу Бекер ковел најпхар. И сине кола фракција со запишинена пеку ислами, сар например аклао шие со Итале, кашунен лафи кога пенена о Ебу Бекр сине противи Фатима или пак чорѓа лакоро мираз. Аква пралален тало ифтира јау диско букја со кувге ко муслимања преку акала шие.
Имленгери целтало те вазден омраза. Машкаро муслимања сарте мрзина асхабен погото хулефау рашидин. Сар шај тутове противје кеманушеске со пекамбери али селам леске вакерга киек страна о имани таро Ебу Бекир мерин ки аве страна о имани целоне дуњајакери о имани таро Ебу Бекир кол најпару. Сар шајту те кере лафи манушеске агар коте о пекамбери али селам леске гарантиринге о дженети пандатари дуњаја. Леске пшалален насмиинена те дозволинен те перен која савке провокације те дозволинен некој те перавел пред се пекамберескоро лафи, а па по наодорига те понижинеле асхабен емо хулефау рашидин. А вербутитаро примери Ебу Бекрескоро со халјоваја, халјоваја карига созначинела и вредност те повикујне ка Аллахескоро дром, созначинела те повикујне ку ислами, созначинела тове се бепине касте човекодини ку ислами. Олеско пейгамбери али селам кавакерел, кој тало се бепи, не касте човел ку ислами. Те джанел лови силе награда саджи кота два мануша вела ки джамија ли постинела калдинела. Сад, например, решингјан те аве ки джамија, и ки ти мала кере алафите комшиенцар, абе соске те на постине, хајде манцар ки джамија, хајде ки джума калафтут манцар ки джамија, улян се бепи, е ке манушете а не ки джамија, секоја нескоро ајибе ки джамио се бапјат хавдена туки. Јодолеске пшалале на квајтало јектаро најбаро саде катул джарие. То ове се бепи нека сте упутине ка Аллахескоро дром. А када пшалален каква периоди у ислами пошминела те раширинел пе тајно. Дуртаро ја кајману шенгоро. Пошмигео муслимања те кедем пе кој е кер која вики насне пе Дару Еркам ибнул Еркам. Ко кере Еркамескор. А кари го муслимања пшалален 3 бершке дена сине пе тајно, Дуртаро ја кај мушриконенгере, таро становнике мекелиенгоро. Со сиклона сине одори, сиклона сначало е кипе Аллахескоро аззе во джел. Сикловена сначало намази. Сиклоновена сине сарте приближнен пеко Аллахи аззе во джел. Најчеста теме синелен гјачало дженети о джехнеми. Ем сине сведоки ако го објавинела снепе о Курани азимушан. Но соде сингјовела палален, а кија бројка пошмингјовела те бајрол, почминела кана одините раширингјовел са повеќе ем повеќе машкаро мануша. Пошмингјате кувелко соседна племија, ема карига пошмингја палален, те бијангјовело непријателство према о ислами, ем према муслимања. И онкава керенсине, тумен понижинена, амаре празникија, понижинена маре девлен, понижинена маре пурен, но аверсине пралалени позадина соске сине спротивно Курейшија, о Мекелие таракване вод Давети. И цело проблематика сине пшалален, која два вакти главаторија која рапија сине о Ебу Суфјан, о Ебу Джехел, и акана он пошминенате на шален пери вредност ко мануша. Акана пошмингјовела пшалален ленгоро рејти те тикњол нателе ем нателе.
И onda ранasi не песке се он керенаси не трговија кипоненцар. А не наси не тарисирија кипија ембикнена си не манушенге секоја керси не лепоро кипи. Јака не онва керена, па амаро бизнеска на шалги. И пошмингеа кана пхалален товел јавно непријателство. Пазинен, и исто ситуација две сингјовеле муслиманенцар. Соскио свето две итало противо муслимања. Соскиа две амено муслимања сметинаа бутеджененге ко свет. Единствено со сметинаја е светоске итало се бе пијачал о финансија. Ки која смисла? Па онджа нена деко муслимања забрани му итало ленге текерен трговија или со работка каматаја. Текинен каматаја. И она карига и банка сарбанка за да те обстоинел, за да и банка те обстоинел, ој мора те дел телел каматаја. Ако јек банка надела камата, онда дија банка проперела. И одолеске ленге ајдео муслимања, воопшто менсар муслимања напариринаја светоски. Напариринаја чал ленгери сексуална ориентација. Се ајдве лендон мисли на модерни тало хомосексуалцото ове. Геј парадете ове. И овди хела дека ко муслимања карига на не нисави поддршка. И одолес каква непријателство десингјо вела со десингјоле муслиманеца. Па дури да два шајто сетине некото марокер. Приметин која два моменти кога тумања тиранетут према ко Аллахи аза ва џел. Те дживдине е исламеа. Кијадаја ситуација ту сам проблематично. Ту нас јан добро дојдено. Ту нас јан мангло. Сар решин јан те дживдине исламеа. И решин јан кај со и си алкохол, најпашето велтке на джалеске ко бијав. И овсога пенел, ту сеан мо душмани, ту сеан против манде. А дики авер страна кои силе фамилија јеховисти, ако навела леске ко сунет луко, ако навела леске ко бијава кои борина не венчими, на холјанела каква леске ривера Италија дава. Па мен кој забрани нелам? Di koja nepravdanamente desingjovel. E maѓар фалале на квајтало правило со требела те халјо. Секогаш кога каманге те практикујне одини, ов спремно ачало душмања тријал тут. Ама дикено пекамбери али се нам фалален саво сабыри си. Аква хабери шундисалило ни сегде ко свет. Тумен сар соджанено мекелие джана ки сирија чал трговија. Акава хабери шундисало ко римјања ко Херкул. Офтало ленге одговорно. Офтало моментално најбаро императори. Ке да ја ситуација ква Херкул ке дингја са мекелиен ко рипесте. Кава кел мевикингјум тумен се бепеа. Шунгјум појавингја пе мануш која со пенела песке декитало пекамбери, викингјум тумен те постајнав тумен ге не саве пучиво. Тогаш акалака крем бујрум, мега два о Херкул со капучел, дали аква мануш, кова песке пенела декитало пекамбери, дали потекнуинела тари кралско фамилија.
А така керен никако. Никако акерловна, не тари кралско фамилија. Кава керел, добро. Дуито со мангаате пучавтуме. Кој слединела кале мануше? Дали слединенале обарвале или очороле? Ја клака крее на повеќе со слединенален очороле. По аква манушва керла, дали бројка бајрола ленгери или бројка тикњола? Нава керли бројка ленгери овела са побариен побари. Дали ту мен сејам противлест или поддржиненале? На, мен сејам противлест. По косо повикујнела туме? Повакерла повикујнела мен те верна и ек единствено Аллах Азza wa Jal. Аллах еске кисеш да те пера леске те кълдина, очачипе те вакера еми фамилиарно веза ти кера. Тогаш аква Херкул кавакерел, акерла валлахи аква тумен со вакерена манге аква моменти, те джанен аква манушало пейкамбери. Те джанен аква манушало бичадотаро Аллах Азza wa Jal, ема кава мануш дикен аква престоле. Овка доресел телел моро престоле. Соске пучлюм тумен тенане тари кралско фамилија. Хај шајте вакера кралско фамилија тиранели власт. Ама овна не. Хајте овел таро барвале керела чало барвали, па овтало чоролем слединеналем. Емо опекамберија најчесто слединеналем очоролем ленгери бројка бајрола. Емо долеске мангаата крафту менге оследи бе каква мануш те джанен дало хајри ембе каква мануш лескери бројка ковел буд бари. Шунди салило палале на кава хабери о Мухамед ал-Ислам уло популарно. Дикем палале ни историја сар увек повторингјовел. Сока керен лаф јакла мушрикија, вакерла вела вакти хаджилу коскору. Хај вакерла менте човеки ифтиру прало акво Мухамеди, о манушате на ховавгјон, те джан те шуненем те слединен. Па со те вакера, пајте вакера леске дековтало фалджија. Навена не фалджија дикела туке кофилджанија глабукјана не лесте, хова и баске киклова. Пајте вакера дилино итало. Наве квада наштите вакера не излединело манушагјар. Пајте вакера дека итало поети, понаштидат вакера поети. Сока вакера, хај кавакера, аква итало магионичари кавакера. Соске ма беште кере леа лафи се, ако бешлян леа те кере лафи ти го дилело. Магар пошминге палале нифтира, те чвене пекамберес, сам со целте дујра керен, и околина лесар те нашуненен кодини куистами. Исто бути сјамен ки денешница. Ако некој дикела тут постинеа, ако некој дикела тут пошмингјанте авеки джамија, кастар кашуне лафија, окова со навела ки джамија, окова со никојаш ки сежда на пело. Дик којло баро муслима, ви стергантут бе джирати со сјансне, не ли стакала лафија. Или пак, на не беши бе, ходжен мате нападнине. Она не ле темате пучела бези сардела пе намази сарте крел, старо одорига, феудално време, панда некола муабетија, баре вордија харами дикенто мароджа, на незо де керел мискинија дал. Значи, нон-стоп падло душмања единеске ритале, покушине на савке сувјате чвенко мануша, со јек единствено цел, за да те дујра кереле маошента родини. Соске, он радуи ненапе, па матоаме само коркури джехенем лија. Матоаме само два коркури со наджала те кадно, а ште кера манге морот друш. Исто ситуација е две дисија. Ниса ви разликата на два мушрикија, мајде сутне не са верома карига менде бади авџија, на неле ниса ви разлика. Не и се, сока керен,
Ајде каза канинем пе акана те нападнине Мухамеде. О како лескоро Ебу Талиб нас не муслимани, што значи на кога си тут думо. О Ебу Талиб како шунен. Мена сум муслимани. Ме сум ко дини мере папоненгоро. Аман ма некој те грешнел те рычконел пе ме унукоја. Рычкон гја пе леа, рычкон гја пе мансар мере фамилјаја. Диклеа кало мушрикија. Одорик наштите рычкона. Со халјоваја катар. Дикен со значинела пралален оикери бе ко джемати. Дикен со значинела сарнација кога кова ко јек. Тари страна ка нашли никој ништо те керела менги. Само шајте посматринел. А јек нација која со за 500 динара бикнела пе ефтино агјар, периднина, ој палачинка ке наовел. Ој по ефтино итало таро 10 динарија пралале. Се и од 10 динарија и сиде дујмуја, хем предно, хем задно страна. Ама кога и си тут позадина, кога сен којек, башка муабет и талакал. Со пекамбери да то вълсине коркорите, но веле думо, а да ла неверникја, ама тарек пути камударен синели. Уштело пекамбери алиселам, ко брдо Ебу Кубейс. А ква брдо Ебу Кубейс нису управлесту штингео Ибраими алиселам, кога повикунгеа Манушен Хаджилукоски. Ка уштело пекамбери алисламем какел еј Манушар. Ако вакерава палакеа планина авела, војска те нападнинел тумен, дали ка веруиненма? После кога ка веруинато тусјан, најправедно амендар, тута повавбе никад на шунгјам, па шунен маншукар мангавати известинавтмен дека месум туменге бичалдо тару Аллах, месум туменге пекамбери. Кој прво ко уштел против? О најпаш. Со пенено бар, погодинела тут пашандан, дуралдан ка промашинел тут. Уште лескоро како Ебу Джехел, а ка лескели бе викингјан на мене, дикакане. Абе проклето те ове. Дик со керело интересе паракоро пралален, од кажинјату терен најманглестар. Дике ни позиција интерес. А о исто Ебу Джехел, кога би ансарило Мухамед алисам, курбани чинга тарирадо шукјур, мо плана не дживдо, ач вакерлек веселе текра шукјур кај добингја еке, мо прале кунуко. Тоест мо прал добингја чаво. Ама кога керела пелафио интерес, а кари ги тало душманлук. Пош мингате понижнеле пекамбере кој јавност. Пекамбери алиселам ки страна никој на неле, која два моменти лескоро како Хамза наси не присутно. Ало хабере Хамзаска као. Кој ме унукоска ква керла моро право. Джало Хамза, прво со керела кувела пе прале кошеро. А керла тупо ни жингја на маре унукоме со туто велеске думо. Шунма ва керла шукар. Тара ква моменти месу муслимани. Бико Хамза ради Аллаху ан пенела кна муслималука поема на неля чалу ислами. Само думото вел по унукоске. Пала два пенело Хамза, абе кошубе кувгим со кергюме. Вакергюм нешто ни джанава соја два ислами. Послем лилале о пекамбери алиселам, похари кергјалеске доа сикавгјалу ислами, емулотаро најбаре муслимани. О Хамза, која два вакти сне најзорало муж, емлеви киненас неле еседула, о лави Аллах ескор мануш бизодар. Кога о Хамза прифатингјау ислами, акана е пекамбери алисам улоле панда побародумо. Акана и методологија мени салило. Акела шунен бе наджала мене Мухамеда јартеджа контра. Со те кера, хајва керла те ла мен те кера ле Аллах. Бич халена Угбе ибн Ребија. Ва керла джа
Керек споразуме Мухамед алейхиссалам те прекининела кава. Джала ква убе ко пекамбери алейхиссалам ка крел о Мухамед. Шурманакар. Те кереа кава чал параке. Тове барвало ка да паре ка кратут нај барвало амендер. Те кереа кава те прандинетут када туте најшуже джулја. Те кереа ква тове аменге преседатели ко народ, ка кератут преседатели. Те сјана асфалоте до родатке докторите сасларатут. Тогаш о Мухамед алейхиссалам ка крел завршингјан, шуман шукар. О кан ко десно вас, о масе ко лево вас, таракавана штитумента те дуира керелман тародроме Аллахе скоро аззаваджи. А ква глапе елиекин, убеденост ко Аллахи аззаваджи. Амен, ајве фалалено доборсиам лесна, ако Аллахи аззаваджи искушингјаме неколе на свадибаја или на свадиба ко Максимија, ако шунаја некој те вакламиге шун, морате джаки црква, те таремо моли и бори довоген дека чол, очавока са слјол, дик, аман са стипаске кергјол Аллафи, шај харица бади каноте маке Максиме, ача температураке против грипите овел. И амен тогаш пропераја на теле. Амен тогаш ефтино бикнаја амен. Амен тогаш ефтино бикнаја мародини. А те на вакерапа документенге. Саруле корома повеќе ховисател. Себеби која ги леа зулантија која дла 90-ти Теодори, ачал документија јеховистика ова. Ајде се амене ве моде. Се шунге, те венчинет бе муша, полесо документија добинел. Јака највеки мода којтал. Ео долес как нада ки Европа која ки ранен пе палал, ак на бари криза, ака на бизнисја тари бутика лена најбаре фирме, сокера и бутија кана. Одолеска карига правило требела то веламен. Одини на бикингјо вела. Ма бикено дини ачал ефтино дуња лучко корис. Амен ке раја дава. Сар, постинеа, дикљан гага каде тут некој те пие пиво, плюс дешке бапја лела, тке бистерјан кај са муслимани. Дико бор ефтино бикна амен. Дика мародини ко бор лесно джалата рамаровас. Ама дикена кари ко пекамбери алисам сон нанудинела. На калава кело каме мо масекте деман. Кај наштите ци деман тарале скоро дро. Дикле те ци да ме на катар нашти ништо те кера. Пош ми јо думушманлуко панда побаро ко пекамбера шта. Чавален дали е зани дингенту мени? Па ва кереме на шунгјола ништо. Не се пшалале ка продолжина тај сасе си бајги муабети те вакера карига, Аллах разија ту мен да некого салаллаху алейхи ва салем.